Já, við erum hérna tveir jólasveinarnir og ætlum að flytja fyrir ykkur jólalagið í ár sem var líka jólalagið árið 1879. Það á að gefa börnum brauð að víta inn á jólunum, kerta ljós og klæði brauð svo komist þau úr bólunum. Væna flýsa feitum sauð sem fjalla gekk á hólunum. Nú er hún gamla Grýla dauð, gafst hún upp á rólunum.